Anti-drugs aputhak KSA songja tum armuka chejengpon. Karlitang long tok bi memorial amen pen nohorlang sun nogen tok bi SGB arong pen football knockout ang dung kitipon. Anti-drugs aputhak KSA songja tum armuka chejengpon. Lakhakre silang per constituency arlo anti-drugs aputhak KSA asong atuma hinpen baho ni adorso pen volongkom aji ahithi an armuka chejenga sai kedengpon. Not bill! Not bill! We won! Labangso armuka chejengpon along kachepatir pipon lake volongkom aji branch committee amai pu Robi Singh narahin pen si chepatir pipon. Lapen labangso anti-drugs aputhak armuka chejeng matika chisong ponalong nang kachitong dun lake Central Committee at Chunbang Biswa Jyoti Teron Ajay Rong Chihon lapen KSA asong jatu lembang kubang khitum chitong dun. Labangso armuka chejeng pon lake risoi jang atum drugs kicho ington nangpo lapen raki harmu kicho ington nangpo drugs kijor ington nangpo pusi hang tarampon. Lapen drugs kicho araki hormon kicho atumpan nep ingnang ponang jipusi pachinipon. Volongkom jipenang kilobeta Joy Kim Taro News Tech Report Pay News. Madam Deputy Karpilo Charlie Song Volongkom ji branch committee hinmen patir ponton si semet anti-drugs labangso awareness campaign ilitum adorso arong pendak higher secondary an menang chejeng Jasemet pinilabang su kacejeng matalitum kace song pen karpiang long along ke dori su jang lapen od lang nu asai ka choklem amuni da tumhan kapachini kang tu la poholo je drugs ke cho lapen drugs raki hormu kire matuma kai bang kalake ituma along rimat ituma khai phan kimesanang thekali laporsi la bang kadilu tumang ke alang tumhan pachini kang tu bang phone hello ke bang jilang ni pen bang ke tuma long ri arlo fitame raki hormu kirimet ala drugs ke cho drugs pacho jora tum phan jasemet sarkar tum administrative tum law and order tum ing sai ponai la pen nebing nang ponai pasinu tum ke pachini lo athe drugs ke cho bangke lake pini nang li yong ficho dat pulotang pen de bangke lake ICOB tum selake nang chingbi dun rokpo lake ICOB phan generation gap tum ki pupu isi a awi bangke lake puludat ko pinak apor si khai phan bangke lake accounting atau work japon la poson si tu mangke munti pono la posil tu mangke lake drugs kichu la pen kacho jor to mafetame isibe da kang sai sil tum pinai le la tu man project pen bangke ilu tu balong ri long pen ar kok lo nang pop lalo ini demand bangke nang itu ngolong la bangso kache song bangke tum pini bolong kamaji la pudat kali ke dam tang ni fetame center long fetame pedopon lo khironi long fetame pedopon lo jengkha long fetame pedopon lo la pen bothar lang so long fetame pedopon podon ke bang jilang bangke lake diphua hi thi long ma tamil tum ki di pon ji phan mangke le tum chingbai pon pu akan bangso drugs apta karbinong bisin ani pen PC ke pachini kan non ma bangke ni le tum pen mangke DC tum han ka pachini gang tung bangala polo mate SP han ka pachini gang tung bangala polo ato kanu rong robar arlo bu fitame joy pen person kacho chor la pike chu tum do pik alang ni tum han bangke lake ritarli pen masi jail bang nahi lalo. Today, the Karbi Student Association, Bukla District Committee, Bukla Branch Committee organized this anti-drugs awareness campaign. Why? Because these days the Karbi Anglong youths, maximum of the Karbi youths are consuming drugs. So the Karbi Students Association think that if the KSA is not taken this initiative, then the upcoming generation, the Karbi youth will be very destroy their life. So, from this platform, I would like to give a message to all the people of Karbi Anglong that those who are consuming drugs from today onward, that you are all stop from consuming drugs, because now we are operation against this consuming to those person to drugs. So the KSA always demand to the authority, the
Commissioner DC that those who are consuming drugs to arrest them and put jail to them, send in jail to them, because if they are not taking responsibility, then upcoming generation will be very destroyed for our society. So this is a small message from us. Lakhain Koirapon Nilip constituency Kaparo Chukihola Pangti Kro Rong along Kalitang Pangti Kro Men Pen 1-day football match 2023 Aparman Kipamanpon. Bangso Kapathu Bon along Kadokave teaming Koyan Chitong Ponlo. Bonta Kapathu Kerem Ke Hai Ingvai Pon Bom si final Mate Angdung Kiti Kapathu Pon Lake. Duar Bagore Chingrum FC Pen Chukihola Paris FC Atum si Pathu Ponlo. Nan nata kitek Kachehomana Jog Goal ECC Chethapon Pen Kapathu Kerem Ke Hai Chepatini Un Edetlo. Lasojok penalty kitur pensi Duar Baguri Chingrum FC atum gol hini pen chepahai ponlo. Kalitang Pangti Kro alangli 1890 ningkan si Pirthe hachelo lapen Kalitang ka edrong pipi pensi chepa chorsi Hemre chopochelo. Laso penapi Kalitang Pangti Kro 1986 ningkan chevoy juilo. Kalitang Pangti Kro amen pen pining ke chengsi 1-day football match 2023 ke paman ponalong mesen pensi paman ponlong lo. Lapen kibang jilangan ningkan sita me paman pon huji pusi Kalitang Pangti Kro asu po aso anan kro pening jepon. Nilipen ng Kilobyerta Procasteron News Tech Report Pay News. Korte dumhan nilihin pen kardom pila. Penalitum la pusona por kachipithe po. Ada pini nilitum apusar. Amenten se nilitum NC labangso khela aklimang par dumhan nitum angthuri pansi nilitum mathapon lo. Lasige kicheng pen pini kijudam sita nitum misen pen pachun thek pe mi pen apot kadok we tim dum hanta nilihin pen akeru pila lasi non mat nili labangso nitum apusar kibikang labangso Pangti Kro arong sarlo lasi kadok we misen me pen apot kadok we rong si aphanta nilihin pen akeru pila la pen kadok we kelang rapet atuman pan sita nilihin pen akeru pila sarlo pinidak kichupa teng pen nang sitong don thepo asi kipudun kang tu ngabang kelahan lo labangso kekela amen ke an lage ni tuma pusar lo munit amen apo salang li arkli tang lo chitang lo alang li men alar sinon Pangti Kro amen earpon lo asi ni tum thegang long le abang RJ go son ne chini ne same hem puriyar ropen rong si lapu chingwai pen joksi labangso amen pen arni si phan football ke pathu pe man pon dang sini tum singki la pen chathan pon joksi kedam tang tarik thongkiap agosto pen pini 2 September an pijut pon lo nilimen la ke anon kro along kaning ye fanning hang lo tasine li me thang pen amat nili ning arong pe lo athema Kalitang Pangti Kro 1-day football match ke paman pon la ke tarik thongkiap pen pini tarik hinian lake angdung kiti lo la sepini mate Halloween atim mate arong pen da kachipate dunji pu kewang atim do ana phan sameneli akero pilo la pen audience akorte pini angdung kiti ke cheng pen pini angdung kiti an same alang to akama sai do an pen che osi da kilang kachito apor na chipidon poneli kadoka ve kachetong audience akorte do an phan same akero pilo la pen ko thelam nile tum la bangso a football khela ki biji pu kachingwai hopen ile tum komit nong me ke wan ige lake chuning ri la the a hir jume se gelong a the tum alang li tum na support na join ni ni le tum pin ni la pan ang deng angdung ki tia ang deng ani tum ke le pon ninga rong parpik lo la pen angdung ki ti parpik pen ni tum pin ni an ke ni le tum final an thi phai dun pen ni tum winner ke long pen nining che thelo la pen ni tum atima men ke lake Chingrum FC pula ni le tum Duar Baguri pen si ni tum jerpo tum ben si tim pangchong se la si pini angdung ki ti an pini an ke le iglo